Аламатды, кёп хапары барды. 2015-чи джыл чыкъгъанды ма бу китап, Сылпагъарланы Умар джазгъанды, Ильясны джашы, тезеси. Сейирлик бек залим, кёп хапарлы, кёп затны ангылатхан, кёп затха эс тапдыргъан аллай китапды. Бу тамадаланы нетгенлерин, миллетни къайгъысын, джаш адамланы, къайдам, адамны адамлыгъыны юсюнден, таулуланы да юсюнден 250-ден артыкъ сураты бар ичинде. Къарагъыз, окъугъуз, мадар бар эсе, сюйюп айтама, адам кёп хайыр табарыкъды муну окъугъан, тил байлыкъгъа да, немеге да, орусча джазылгъанлыкъгъа, бир тынч окъула кеси да.